baithangni hao tongtwtwi, baithangni kok sanani swinani bui se order rwswnai phu. O kokno sana thangkha khe belai kheno lachima singsa. Tiprasarokni sanmung aswk simino. Tiprasarok Devanagari Bangla script aswk buchithaya tei Hindi khe to sana si kok kwrwi kha. Au, phiya ba kwkak khe Hindi le sawi mano, bahai khlaiwi Hindi bai Kokborokno swilai sinai. Abtwi hai khlaino Tiprasani bisingo kwbang kukno tongo, Bangla pori si manya. Chwrai phangsini simin Roman script baino tamo Bangla medium ni student, tamo English medium ni student, Roman script baino swilaio, khailaio. Tei social media rogo bo active wnglaio. Chwng nugo dal bidal Facebook, WhatsApp tei Tiprasarokni dal bidal channel rogono kebono bo Devanagari kokthai bai Kokborok swijak chwng nukya, eba Bangla kokthai bai Kokborok kok swijak channel rogo bo chwng nukya. Aboni bagwi 14 June 2023 ni salmario Tiprasa rwng swrwngnairok Kokborok bai Roman script sanlaimani choba kaisa chwng nukha. Thwi hor chacha riri wngwi hospital rogo thangwi kwlai laina nangkha. Patimungno rwgwi thangwi naikha TTAADC ni CEM borok nang Purno Chandra Jamatia. Bo sakha, obtwi hai choba agi bo nugwi phaikha, tabuk bo wngwino tongo tei thinango bo chwng obtwi hai wngnani belai kheno sep tongo. Aboni bagwi chwng chini chobano teibo rak rwgwi ma thangnai hwnwi bo kokthum thumnairokni bwskango o kokno sawi khna rwkha. 15 jon moto hospital o kwlaijak. Baksa discharge manai, borokni bekereng o dukho manbaikha, bokhorok o dukho manbaikha, khakla o dukho manbaikha, borokno chwng naikha. Borokni belai condition hamya tin char jon tongo, borokno chwng doctor bai malaiwi sakha, kaham khe treatment khainani bagwi, proper treatment khainani bagwi, chini party ni hoite, mothani hoite chwng borokno bo chubanai. Doctor rokno bo chwng continue communication narwknai. Omo hai gotona Tripura hao belai khe chini Tiprasani upor akromon khaimani nindoniyo gotona. Omono chwng selengo. Tani hinkhe chwng chini hao chini odhikar ni bagwi movement khaimani porjonto chwngno scope rwjakliya. Phainai salo chini omo hai obostha choli tongkhe Tiprasarokni nijini manthai, nijini odhikar, boni bagwi movement khaimani porjonto chwngno jaga rwjakliya wngkha. Chwng ageo bo omo hai gotona nugwi phaikha, tabuk bo nugwi tongo. Ulo bo haino omo belai khe chini bagwi kirima singsa wngwi phaio. Chwng teibo kwrak movement ma khainai. Oroni o jotoni sai lachima singsa gotona wngkha. Chwlano hinkhe bwrwirok lathi charge khaio. Bwrwino hinkhe chwlarok lathi charge khaio. Police ni omo hai tongmung control ma khainai rajya sarkar ni thani ang omono sanani muchugo, omo hai gotona jate poroborti kalo tangthwng omo chwng naio. Hambai.